Helo, chroeso nôl i'r shed ar ddiwrnod afiach o oer. Ar hyn o bryd mae'r tymheredd mae'n 2 degrees centigrade tu mewn i'r shed. Na, dwi'n oer di tu allan. Dwi'n broject bach Raspberry Pi di hwn wedi bod yn neud. Mae'n mesur y tymheredd a mae'n logio fo. Dwi eisiau trio insulatio'r shed ma'n ha. Dwi'n os yna ddiddorol gweld oer di. Ond anyway, hwn di'r claf heddiw yma. Hen feis fawr, goed. Wedi Parkinson Perfect Feis. Dwi'n di wneud fo'r ymchwil am yr oed yma lle, ond mae'n edrach o ran steil efo hwn y steil yma lle. Fes o'r 30, 40 falle. Feis goed neu feis bren ydi. Mae'n ffitio o dan workbench achos mae'n mynd fyny fel yma. Mae yna goed yn yr ceg amlwg di pydru I gyd lle. Bydd rhyfedd di, mae yna taper, dwi'n gwybod os ydych chi'n gweld o. Mae yna siamffar yn yna. Dwi'n gwybod os na dyna mae o fod, so jyst fel yna, jyst I pydru fel yna mae o. Ond nawn ni dynnu'r hen goed yma ar ei rei newydd beth bynnag. Ond mae'n seized, so ddim symud ar ei. A mae di rhydu reit drwg. Mae lot yn hen fal ar wtch ni fyd. So ia, nawn ni jyst wneud fel da ni'n neud fel arfer, nawn ni trio tynnu hi yn ddarna. Llaen o fyny, mae ddipyn o rwyd ar y sgriw. Ond ie, gobeithio, mae'r poltio fama di rhydu, ond dyn nhw'n di rowndio. So, sam golwg bod rhywun di bod yna yn trio agor o'i o blaen. Ond ie, so'r dasg cyntaf di trio tynnu wrth I gilydd ymol. So dan ni eto pyn o rwyd. Dwi'n gweld mae di rhydu reit drwg lle. Ond yna fo, dyn newydd. Edrych o bod ti wedi cael ei wildio hwnna, lle bod chi'n gweld mae yna. Ia, mae yna grac yn ei mwydro, bod wedi cael ei weldio. Lle rhyfedd wedi gracio fyd. Ia, mae fanna fyd yn y hoel, lle bod chi'n weld ar y camera. Yn amlwg rhyw dro. Di torri fanna fyd. Hwna'n ni fydd o doff hwn. Dwi'n meddwl bod di hwnna'n byd lle. Mae rai bod yr dec yma wedi cracio rhywbryd. Os di cael ei wildio, mae'n hoel wildio fa yma fyd. Dwi'n gwybod os na fel na ddoth I o'r factory neu beidio. Ie, allan na fel na. Edda bod na rhyw defect yn y casting gwreiddiol. Dwi'n gweld yr lein weld yma. Bod nhw jyst I drwsio fo, dwi'n gwybod, rhyfedd. Dwi'n meddwl effeithio arna ni, dwi'n meddwl. Famous last words, de. Siwr ni'n thing, just torri ni hanner. Ond ie, ni just gweithio rownd o. Dwi'n dweud, feis goed ydi, so sa'r workbench, sy'n mynd o dan y workbench mewn ffordd. So ydych chi'n rili'n gweld hwn anyway. Mae hwn I fod yn flush efo gwynab y bench. So cael dan y gwynab mewn ffordd, so just cario ymlaen. Ydych chi'n hwn Di top eich desk chi, so cario ymlaen. Anyway. Dwi'n tempted I reid slap bach sydyn efo
mwrthol. Efo gordd bach, jyst I weld gawn I hi droi. Just lacio hi lle. Cos allan na jyst I bod yn sefyll mai. O, tiwch eich glustia. Eisiau mynd o wallgo, gael ni'n dorri rhywbeth. Yn fel arfer pan mae'r rhywbeth fel hyn, rhydu neu'r sgriw o'r rhydu. Os gawn ni gychwyn troi. Dwi'n oce. Pan ni'n mynd yna ni dynnu'r coed, ond wrth gwrs, maen nhw'n stuck efo'r ceg. A mae gen I yma, dwi wedi rhaid dros ochr y workbench. Dwi wedi sbrio rhywun sydd wedi fforti ar y sgriw o falle. A mae o'n, dwi wedi gallu gael ei droi rhywfaint. Just tipio'r handlan lle. Wel, dim yn silky smooth. Ond mae o'n dwad rhywfaint. Sy'n niwsans di, mae'r gwylod y feis mae'n teipio lawr, so mae'n sad iawn. Dwi wedi trio rhoi rhyw goed I ddal. Wrth gwrs dwi'n hitio'r mwrthol, mae eisiau symud. So mae hynna'n niwsans mewn ffordd. Dych chi eisiau fo'n solad, so dych chi hitio'r mwrthol mae'r pŵar neu egni'r mwrthol mynd i'r feis. Mae'n dwad sol bach dal. Iawn, dwi'n meddwl bod o wedi dwad I droi reit da hyn o, so mae'n bar fan o fo. Dwi'n droi o reit da yn hyn o. Mae'r bar yma, just tubed up, be mae'n neud, wrth gwrs ydi reid mwy o leverage I ni ar hwn. Alla sy'n dwad, mae'n reid stiff chest efo hwnna. So mae'n reid bar yna fo. Mae'n dipyn haws. So, mae'n cychwyn agor yna. Sber bod o sgriw di rhydu'n ddrwg. Diolch yn... Na, ti'n mynd o llaw. Diolch yn nuts o stiff di, yn amlwg. Iawn, diolch yn gret, ond... Diolch yn effernol chwaith. Na ni, hwnna wedi dod o'na. Neis. O, mae'n dwad. Reit handi o'n. O, cyn agor yn bellach. Dwi'n dynnu'r coedyn yma o yma. Mae yna dair sgriw ar y ffrynt. Dwi'n meddwl, sy'n llai o hassle just clecu'r pren o'n yma siwr. Sgwrs neu dri hynny sydd yn ar. Y coedyn di pydru gymaint. Mae'n just dod o'na. So mae'n edrych I fi be maen nhw wedi gwneud ydy iwsio 2 foltan. So mae'n tynhau'r un gwylod I lawr yn dyn. Be maen nhw'n gwneud wedyn ydy reid un arall ar ei ffenni. So mewn ffordd mae hwnna'n actio fatha clo, fatha locknut iddi. Mae'r threads. Gret. Mae'n gan I hwyl. Ti'n cael hyn o hwnna. Os beth sydd ydyn nhw wedi rhydu yn stuck i'r thread. A mae'n rhydu yn stuck I gilydd hefyd. Dwi'n siŵr am beth ydy'r deal efo hein. Dwi'n meddwl na... Beth ydyn nhw'n offer? Dwi'n meddwl bod hwn just yn...
fatha llwyfan, neu fatha bracket o'n heb i'r bloc mas o'ch chi ben o. Dim bed i hein. Dyma sy'n fatha hen rifet, so dwi'n gwybod. Weird. Ia, os yma hir, na ma nhw'r holtsia. So ni drio, just i adjustable yn o'r gynta, i weld. So mae jyst yn drio ar yn top yn o'r gynta. Gweld beth i gwyddi. Rhaid lot glai. So, ia. Ia, jyst chwarae gwmpas. Dwi'n meddwl bod gen i socket neu ffitio nhw, yna i chwilio. Os ddim, ein self-grip, oil, gres. Hwna dyn unig beth dwi'n meddwl sgynno ni ar ôl. Dwi wedi ffeindio un socket sy'n ffitio'n eitha taclus arno fo. Beth ydi socket tynnu spark plug. Mae'n fatha boot rubber tu mewn, dych chi'n gweld allan. Syniad ydi bod yr boot rubber yna'n gafel yn y spark plug hwb dyn ni fel yna. Dwi'n wedi helpu ni, dwi'n cwestiwn, dwi'n gwybod, ni'r ratchet mawr. Hwn eisiau sylw i hun, mae'n sŵn mwy iach. Mae'n gan i go. Mae'n ei hwnna'n da. O, rhywbeth. Mae'n ei torri rhywbeth, neu mae'n ei dod o'na. Dwi'n meddwl wedi gael. Chi'n gweld y byd o'n yna. Gwad, slop bach. I'ch ti gael WD. Sy'n handi efo ratchet fel hyn di. Dych chi'n gallu mynd o'n llai. Neu hirach. Eto, leverage. Dann nathon ni efo'r polyn gyda. Mae o'n neud help. Mae hyn yn eitha stiff wan. Nes chi'n neud allan yn fawr yma. Taws da. So, top tip. So, os da chi'n efo bolt, so fa sy'n really stiff. Just rhowch bolyn ar eich ratchet. Yn eitha helpu. Unig beth chi'n yn ofalus ydy da chi'n gallu rhoi lot mwy o ffors a torc ar y pult na fysa chi. Dwi wedi gwneud hwnna bach yn ôl wan, so dwi'n gwybod faint o anodd i wneud o. Pan da chi'n rhoi polyn hir arno fo, peryg di bod chi'n mynd o fo, da chi'n rhoi gymaint o ffors arno, da chi'n snapio rhywbeth. Bod hyn yn ôl chi droi wan, dwi'n gallu teimlo well os mae'n cychwyn beindio fyny wan, so dwi'n mynd o fo yn slo. Mae'n well mewn ffordd, cos beth dwi'n misio di bod hwn yn snapio. Da chi'n gallu fwy o control mewn ffordd. Hwn yn ôl yna. So ie, jyst cymryd amser. Mae'n beindio ar y hyn, wedi weld yn anodd. So jyst mynd o fo yn slo. A weithiau gweithio fo'n ôl yn ei hun fyd. Jyst bod nhw ddim yn... Mae'n reith o'n diwedd. Mae'n rhaid ar ymlaen i weithio'r hwn yn dow. Jyst weithio allan, eich bych mwy o oel o'n falle. Sydd yma mae'n cyrraedd o pen. Sy'n digwydd pan mae gennych chi thread fel hyn. Byddwch chi fod yn edrych eitha siamffar yno
fel bod yn teipio allan. Dydy hwn wedi cael, mae'n jyst i dorri o'r reit fel ler. Sy'n digwydd, gwrs, ydy dros y blynyddoedd, ydy bod wrth yn nocio fo. Alla bod o'n flatni allan, wrth y top mushroom. So beth sy'n digwydd mae'r boltan hwn, mae'n gorfod tacluso'r thread ei hun i ddod allan. Dwi'n gwneud gold, so dwi'n just cael yr un boltan yma. Wedyn ni, na i weithio yna fo. Wel, so dwi'n cael yr ddwad. Mae'n yn bron iawn hwnna, so dwi'n rhy ddrwg. Just cael hwnna goed i fyny. Fe'r yn un. Mae'n cyflwr da. Mae'r thread hwn a thread y sgriws i weld yn oce. Rhaid brush wires yna o'i llnau o fyny lle. So ni gael hwn yn eitha rhwy o'n, cos yn bydd yn just bolt ar thread yna i di. Rhywbeth bach, Steve, di'r orch. So, da ni'n gwybod eith o yna i ni. Ia, so dwi'n dri agor y feis i gyd o'n. A bod i wedi tynnu'r pwltia'n top, bod i ni fatha manually tynnu hwn ymlaen, lle. Dyna oedd yn bwysio fo ymlaen, lle. Dim problem. Just llacio fo fel yna, a just dynnu fo. Os yma ddwad. Jyst yn eisiau gwrsio dda'n rhaid. Mae'r sgriw yn troi'n braf neis wan. Dwi'n gweld yn cael problem llai hwnna fyny, weithio. Siwr iawn, sy'n bloc yma wedi dod o yna. Mae'n gam i gyd wrth yna weird. Dwi'n just yn... Dwi'n mwyn just yna mai. Hynny di dwi'n mwyn just y bal sy'n ddal yn ei laia. Sy'n angen sy'n ddechrau yma allan. So hwn di'r stop, mewn ffordd sy'n stopio'r feis dod wrth ei gilydd. Dwi'n ama just y baw sy'n ddal yna. Ideal. So hwnna just a bloc. Dwi'n testio fo cyn i ddod yn ôl, cos diolch yn hafal. Dwi'n ddim yn diwach o fanna na fanna. Ond so ni llnau o fyny, bydden ni dynnu fo yna ag o'na tal. So beth arall wrth o'n o'n eithyr res yn o'na. A mae'n rhan o'r casting. Mae'n jyst i cael ei reid yna, mae'n stuck yn un ochr. Bech o'r normalus efo fatha cas ma dyn nhw, yndi ma nhw'n gry. Dwi'n gallu digwydd ddim yn gallu cracio. Mae ffordd yn bon nhw'n gry. Mae'n wendid yn nhw. Hold of the bot. Mae'n sgriw o'r ochr yma nhw. Dis i bod yna sgriw ochr yma nhw. Iawn. Be sydd, mae'n dim dar goll ochr yma.
Yna ni'n sbio. So mae'r sgriw jyst yn dal o fanna. So mae'n gwneud sens. Llnau'r slot sgriw allan. Eith hwn o yma di draffath i ni. Chwarae teg, da ni'n di cael llawer o dramas eto o'r feis yma. O, halwch. (2021) de. No problems. Yn iawn. So'n popio hwnna. O, champion. O, da de. Symbols. Dwi'n bod ni'n barod o'n i dynnu'r ddau hanner wrth ei gilydd. Sa'n neud o heb wllon o'n i gyd ar y ffordd. Efo. Job. Iawn to, so da ni wedi gael ei gyd y ddarna o'n gorau fedra ni. So mae gennym ni'r sgriw, neu'r thread, ffrynt, y cefn, y bloc, neu'r stop, a'r blat cefn na. Un sgriw. Sgwnnw eich gael sgriw arall hwnna. Dim bod arch. Ond mae'r dau boltan mawr yma hefyd gennym ni de. A bob dim arall, i weld yr han o'r castyn. Ydyn ni agor yr hynna. Sut dwi'n bod ni'n iawn felly i digrisio nhw gyd golchi nhw. Cael gwarad o'r baw a'r rhwyd y rhydd. A wedyn, mae'n ni socio nhw. Mae'n ni drio socio nhw mewn citric acid. Mae'n braidd o fawr i'r bwcedi sgynna fi. Dwi'n wedi cael rhyw fath ail law nhw, dwi'n gadael yr ardd rhan acid. Reit, mae'n o'r feis, mae'n wedi bod yn socian am, wel, rhyw 2-3 diwrnod yn yr acid. Fe gen I ddim bwcad digon mawr i roi nhw mewn fel oedden nhw, so dwi'n gwneud nhw mewn ffordd na oedd yn troi nhw. Ond, anyway, mae'n dod fyny'n o lew. Mae'n angen brush wires dros nhw eto. Lot o ryw rhwyd stiff yna lle. Ond, nes i ar internet, ond eisiau checio'r dyddiad yn iawn. Mae hein yn feisydd eitha poblogaidd, a os dwi wedi dall yn iawn efo'r patrwm y sgriws yma falle, o'r 30au ma hwn, Mark 3 i fod o'r feis lle. Yn ôl bod dwi dall, oedd nhw'n blogaidd iawn, maen nhw'n sgolion i ddysgu woodwork i bobl. Ond anyway, be arall nes I ffeindio reit diddorol oedd, yn wreiddiol, mae'n y feis yma yn, be o'n quick release feis. Chod y twll bach yma. Be o'n di lifar metal o fanna. A be oedd o, oedd, dydwch chi'n gweithio'r darn o bren teina fel yna. Dwi'n ni trwch yma. Oedd o'n y feis, yw'ch chi wedi gwneud beth ych isio. So gyda chi ddarn mawr o bren wedyn. Lle bych chi'n gorfod sgriwio'r feis I gyd allan. Bych chi'n switcho'r lifar yn lawr, ac chi'n gallu dynnu fo allan, agor dror. Oedd o'n bypassio'r sgriw mewn ffordd. Rwan, does am byd ydy'r lifar im gyda ni, na'r platia steel oedd yn mynd o dan efo I rhyddhau'r sgriw. So, mae rhaid I ni, ddech chi'n mynd I bod yna hoel wildio fama ac yn fama. Mae rhaid I ni bod feis yma wedi cael ei thorri rhywdron I hanes. Ond yn dweud, mae cast yn effernol o gry, ond mae yn gallu cracio. Dydwch chi'n cael ei wllwn, neu oedd trwm yn hitio fo. Mae'n gallu siatro. Ac mae rhaid gen I na dyna sydd wedi digwydd I hon. Bod sydd wedi disgyn bod yr dar yma wedi snapio I ffwrdd. Mae rhywun wedi gweld sy'n dod, a hi, na I drwsio I. Mae nhw wedi drwsio, ond adeg hynny, nath nhw just un ai
doedd nhw'n dall bod angen y stwff quick release neu bod nhw'n dweud, dwi'n reisio. So, ie. Mae'r feis dal yn gweithio. Just ydy'r feature yna fan o, falle. Ond ie, fod ar rhyfedd. Dwi wedi bod yn... Nes ydyn modd, sgwrs fod ni'n neud o, weithio, fel yna nôl. Ond mae angen... Mae'n fatha lifer yn mynd drwy fama, plat metal mawr, a mae eisiau spring o falle. So, just weird. Yn gweld hynna rhyfedd. Anyway, mae hyn eisiau wire brush fan, ar drill. Yn llai fyny. Neis, dwi'n meddwl. So dwi'n mynd i gychwyn rhyw wire brush ar hynna. Sandio nhw lawr a... Be sy'n iwsas, pan ti'n llnau'r hyn sgriw ma. Mae'r handla ma'n iwsas. Dwi'n eisiau mynd i bob man. Dyna mae rei feis. Dwi'n gallu just dadsgriwio'r penna ma hyd yn hwn allan. Dwi'n gwybod os dwi'n gallu efo hwn. Dwi'n ôl swcio nhw. Mae yna dwll bach o fanna. So dwi'n mwyn siŵr iawn os ti'n cael ei sgriwio. Beth sy'n digwydd weithio di, maen nhw'n rhaid hwn ar, maen nhw'n just hamro fo yna, interference fit. Maen nhw'n hitio'r top, pinio fo drosodd, fel bod nhw'n dod o hwnna. So dwi'n drio cael goed yn hwn o yma. Sa'n ddeitho allan na i droi grinder yna, na'n ei wildio fo nôl. Iawn, dwi wedi torri hynna efo grinder yna. Ar ymwneud wytio rhywun oedd y ferch cael gwers telyn dros Zoom. So dwi'n mwyn so well pidio cael sŵn rhyw maniac yn grindio yn y cefndir. Mwyd chi'n gweld o fanna. Ond mae'n bendant thread cael ei sgriwio arno fo rhyw ben. Wedi ffiwsio hwnna. Rhoi hein, mae'r bwcad efo partia bach. Mae hyn i dal yr acid. Os gyda hynna wedi mewn i fanna. Unwaith os ni'n gwitcha, dwi wedi reid wire brush ar hein. Dwi'n dod yn o lew. Diolch yn... berffaith. Dwi'n meddwl benau ydy... Mae gen i stwff yna, hydrate 80 dio. A be mae'n neud i rust converter o'n galw. Ti'n bod o fod o blaen, mae'n llefrith gwyn a peintio'r metal. Mae'n mynd yn fatha du neu glas tywyll. Hefyd nes i drio, dwi'n gweld sgleinio. Nes i rhoi ffeil bras yna fo. Gweld mae rhai o'r threads yn lanach neu gilydd. Dwi wedi gwneud fanna to. Ydy just rhyw chydig bach mwy o waith fel yna. Llnau o fyny. Dwi'n mynd i fatha newydd. Hwn di'r stwff hydrate 80 yn i'w sôn am. Mae stwff da. Mae o'n trin, fatha rust converter dio. Dwi'n mynd trin o rhwyd, ond mae'n troi o yn rhywbeth arall. Be di'r gwyddoniaeth yn ôl efo. Built hamper di'r mec. Os di fod yn rhoi link lawr yn y gwylod. Maen nhw'n gwneud lot o stwff da sy'n trin rhwyd o falle. Mae lot o'r pobl sydd yn gwneud hen geir i fyny'n iwsio falle. Os ydych chi'n sbwysio fan, ydych chi'n gweld yma'n edrach. Wel, mae fod yn fwy gwyn, dwi'n meddwl bod fi wedi pwytio rhywun yn hwn. Dwi'n mynd chwilio, sgen i'n... Dwi wedi colli brwsys paent mawr fi. So dyma'r brwsh tiny yma, yn neud y feis mae gyd. So gymryd i 2 awr, mae'n siŵr o'r brwsh bach yma. Dwi'n rhaid eich brwsio fan. Dwi'n eitha sychu, yn eitha haen, eitha tywyll. Be mae'n dweud chi, 2 got, un mewn fforma, un mewn fforna wedyn. Gwych chi beintio'r i ben o. Mae'n stwff bach da. Dim sydd ryd, mae'n mynd ar reit bell. Dim def iawn, fatha dŵr, os ydych chi'n angen llawer honno. Ond ie, ydych chi'n eisiau gweld fi yn brwsio'r feis mewn brwsh pathetic mewn morio. So ddau chi nôl ar ôl mi wrffan. So mae chi sut mae'n edrach ar ôl i'r hydrate 80 na sychu. Mae'n gadael rhyw finish eitha dŵl anna fo lle. Ond mae hwnna'n barod gael ei beintio fan. Dwi'n gweithio ar tacluso'r sgriw i fyny. Dwi wedi sandio, wel dwi'n ffeilio'r darn yma lawr a sandio gael o'n smooth a'r gwynab tu mewn fama. So mae ffordd yn y feis
mae hwn yn troi mewn ffordd ydy. Mae'r feis o fama, so mae hwnna'n troi. So mae eisiau hwn oedd yn gwneud smooth. Na wedi oil falle ar gwynaf yma, cos mae hwnna'n troi yn erbyn gwynaf y feis. So mae'n bwysig bod ni'n cael hwnna a hwnna mor smooth o fedra ni. Ger bod o'n edrach, mae'r pitting ma yna fo. Mae'n eitha smooth, mae'n fwy. Jyst i lliwio'r metal. Ond efo'r threads yma, dwi wedi reid wire brush arno fo, jyst yn llaw. Dwi'n mynd yn o lew. Mae rei llefydd yn y gaps yma sy'n anodd i cael. So ni'n deud efo'r feis fawr, gem o ffitio, mae'n jyst rhaid dew. So digwydd bod, mae gen i'r needle files bach yma. Mae hynna ffitio'n berffaith mewn yn y thread. So ni'n beth eisiau gwneud wan. Dwi'n jyst mynd drwy'r sgriw i gyd. Chod da ni'n siwsio fod yn nuts o lawr. Mae'n jyst rhedeg o drwy'r. Mae'n yna rhywbeth o'r rwyd ar ôl. Mae'n sgwynio fyny'n barod. Cos mae hwn yn gris, dyn ni wedi. Mae'r thread. Mae'r bendix thread maen nhw'n galw nhw. Maen nhw mor cors, maen nhw mor llydan. Llawer arch. Ond bod o gyna neu bod o'n ffitio'n daclus. Jyst yn mwynhau fo'r unwaith. Jyst yn llau'r gaps i mi. Cos yna mae'r baw sticio wrth gwrs. Dyma dda ni'n iawn hwnna. Un peth ar y sydyn, eisiau ddangos cyn peintio. Dwi wedi ffeilio lawr a sandio'r guides yma ar y top ag ar y gwylod. Chi'n gael sgleinio fan allan. Byd ydi, mewn ffordd hyn di'r rails. So mae'r feis top yma'n tu mewn i fama yn trafeilio'r hyd y rails yma mewn ffordd. So ni eisiau ffeilio yn lawr, jyst gan nhw'n smooth. Mae'n amball pit, ond eto fydd yna gris ar y darna yma. Do'n nhw'n eisiau rhoi paent arnyn nhw, cos oedd paent yn gallu dros amser yn sticky neu'n afiach, so fydd yna nwddach agor y cael. Dwi wedi testio nhw, jyst nhw'n ôl at ei gilydd yn sych, a mae'n gweithio'n gret. So, na i masgio hynna, efo masking tape cyn peintio. Mae'n iawn. Iawn, bob dim mwyn wedi cael ei peintio. Feis yn llall reit da, dwi wedi mynd dros yr llythrena. Paent silver o fanna. Mae'r blocs yn y cefn yn falle. Wedi cael ei peintio. Dyn ceir un at ei gilydd, dwi eisiau rhoi gris ar y threads o falle. Os ydych chi'n cofio'r bloc yma yn y cefn, hwn sydd yn mynd reit i cefn y feis. Mond un sgriw oedd yna fo. Llall jyst i mynd. O'n i'n gallu ffeindio'r un peth, ond dwi wedi ffeindio eitha grub screws bach yma. A mae hein i ffitio, dwi'n meddwl chi'n weld o dda fyna. Bysu yma thread hwn fwy cors, hynny dydy o mor sy'n gymaint o thread yn yr un ardal, ond dwi'n aml bod o ddwywaith fwy cors, mae'r count o threads ddwywaith gymaint, so mae'n ffitio'r un peth. Dyn, diolch yn dal lot o ffors, stopio'r feis yn ddod ymlaen mae o, stopio'r sgriw, so dwi'n meddwl fydd yn iawn. Dwi'n reid yr hen, mae gen i lwyth o hein, dwi'n reid yr hen yn ochr arall, rhaid gael dweud rhywun eisiau reid yn iawn yna rhywbryd. So cyn reid bod dim yn ôl, nes i dynnu'r pin, nes i greindio top y pin off yn yr handlan. Llnau fyny. Mae'n o lew. Mae'n dipyn o dylla a pits yn yr metal. Os da chi'n rili keen, so chi'n gallu greindio fo'n hollol flat, ond feis ydy'n diwedd dydd. Dyna'n amlwg, dwi angen wildio hwn yn ôl efo'r top pen arall. So mae dwll bach yn hwnna fyd, so na i wildio hwnna fyny. Dwi'n drio, dwi'n gofio reid o'n ôl a hwn cyn wildio fo. Ie, so dyna dwi'n siarad, jyst wildio hwnna yn ôl sydyn. Dwi'n barod reid gris a reid bod ddim lot i gilydd.
Mae'r handlan ochr yma, neu'r nobyn bydd yna. Felly nhw'r twll ffeilef ar ôl sandio fo. Dach chi'n iawn an, chydig bach o sglein. So tric wan ydi trio wildio fo'n ôl ar y bar. Oce, fel hyn dwi'n mynd i'n neud o. Dwi wedi reid y bar mewn clamp fel hyn. So ni'n licio eisiau'n clamp metal i. Ond 8 modfedd di ceg mwyaf sy'n gwneud hwnna. Mae hwn shidan o fwy. So mae hyn yn plastig a rybr, so mae'n fod yn ofalus. Dwi'n dweud ei gyd yn y feis bach. Dwi'n meddwl ffordd rhoi, os yna i jyst tacio rhyw 2 neu 3 tac yr ochr yma. Gyd yn yr feis o'n mae'r tac digon i ddal yn ei le. So nhw o'r handlan ôl at ei gilydd, cael ei ffeilio a sandio lawr. Mae'n oce, diolch mor dda ar ein gwreiddiol yn amlwg, ond mae'n iawn i beth dwi isio, a mae'n iawn, fel sy'n rhywun wedi gweld fi'n bildio, dwi'n mynd dda iawn o bildio, dwi'n just trio dysgu dwi. So, ie, mae'n eith o job. So, gris ar bod dim ac yn ôl at ei gilydd. Reit, dyna ni. Feis di wneud. Dyfynu o lew. Un peth rhyfedd yn sylwi wrth rhaid yn ôl at ei gilydd ydy neith y ceg yma ddim cael. O'r ffordd mae'n gadael y gap o ty hynna. O'r ffordd mae rhaid ni rei coedyn newydd yna fo rhywbryd. Ond ydym o'n neud i ni we. Nes o'n mynd i peintio'r ty mewn yma. Mae gen i hen, mae gen i hen floorboards ola. Lle'n dorri fyny rhywbryd. Ond ie, mynd yn troiol at haws o'n. Dyna fo. Project bach eitha hawdd ar y cyfan a nath o gymryd dipyn amser i wneud. Hwna hon di'r feis ola gen i yn y stash eisiau cael ei drwsio. Ond gen i gon o rhywbeth eraill eisiau sortio allan i fi. Ie, na fo. Feis Goed. Parkinsons perfect feis. Sy'n mynd dweud bod ti'n berffaith o'n yma allan gweld i. Dach chi'n smart. Iawn. Dych chi'n fawr am watchad. Mwyn chi tam o siwr. Wel, da.